The verb to be in the past tense. Il verbo essere, il tempo passato. I was here. Io ero qui. You were there. Tu eri lì. He was at the gym. Lui era in palestra. She was home. Lei era a casa. It was a beautiful sunny day. Era un bel giorno soleggiato. We were happy. Noi eravamo contenti. You, all of you, were at a vegan restaurant. Voi eravate in un ristorante vegano. They were in Italy. Loro erano in Italia. The verb to be in the past tense. Il verbo essere al tempo passato. Yesterday I was at the vegan market. Ieri io ero al mercato vegano. Ieri io ero al mercato vegano. You were at school from Monday to Friday. Tu eri a scuola dal lunedì al venerdì. Tu eri a scuola dal lunedì al venerdì. He was at the gym every day last week. Lui era in palestra tutti i giorni la scorsa settimana. Lui era in palestra tutti i giorni la scorsa settimana. On Thursday, she was at soccer practice. Giovedì, lei era all'allenamento di calcio. Giovedì, lei era all'allenamento di calcio. It was a beautiful sunny day. Era un bel giorno soleggiato. Era un bel giorno soleggiato. We were at a vegan restaurant on Saturday. Noi eravamo a un ristorante vegano sabato. Noi eravamo a un ristorante vegano sabato. All of you were in Italy last summer. Voi eravate in Italia l'estate scorsa. Voi eravate in Italia l'estate scorsa. They were together, singing in harmony. Loro erano insieme, cantando in armonia. Loro erano insieme, cantando in armonia. The verb to be in the present tense. Il verbo essere al tempo presente. I am here. Io sono qui. You are there. Tu sei lì. He is here. Lui è qui. She is there. Lei è lì. It, the vegan food, is here. Esso, il cibo vegano è qui. We are happy. Noi siamo contenti. You, all of you, are here. Voi siete qui. They are here with us. Loro sono qui con noi. The verb to be in the present tense. Il verbo essere al tempo presente.
I am here in my comfortable home. Io sono qui nella mia comoda casa. Io sono qui nella mia comoda casa. You are there on the couch. Tu sei lì sul divano. Tu sei lì sul divano. He is here in the kitchen. Lui è qui in cucina. Lui è qui in cucina. She is there in the living room. Lei è lì in salotto. Lei è lì in salotto. The food, is here on the table. Esso, il cibo, è qui sul tavolo. Esso, il cibo, è qui sul tavolo. We are happy to be eating vegan food. Noi siamo contenti di mangiare cibo vegano. Noi siamo contenti di mangiare cibo vegano. All of you are happy to be eating lentils. Voi siete contenti di mangiare lenticchie. Voi siete contenti di mangiare lenticchie. They are here and everyone is singing. Loro sono qui e tutti cantano. Loro sono qui e tutti cantano. The verb to be in the future tense. Il verbo essere al tempo futuro. I will be at the market. Io sarò al mercato. You will be at the dog park. Tu sarai all'area cani. He will be at school. Lui sarà a scuola. She will be in the kitchen. Lei sarà in cucina. The vegan food will all be eaten. Esso il cibo vegano sarà mangiato tutto. We will be on the couch. Noi saremo sul divano. All of you will be vegan. Voi tutti voi sarete vegani. They will be happy in Italy. Loro saranno contenti in Italia. The verb to be in the future tense. Il verbo essere al tempo futuro. I will be at the market. Io sarò al mercato. Io sarò al mercato. You will be at the dog park. Tu sarai all'area cani. Tu sarai all'area cani. He will be at school. Lui sarà a scuola. Lui sarà a scuola. She will be in the kitchen. Lei
sarà in cucina. Lei sarà in cucina. It, the vegan food, will all be eaten. Esso, il cibo vegano, sarà mangiato tutto. Esso, il cibo vegano, sarà mangiato tutto. We will be at work. Noi saremo al lavoro. Noi saremo al lavoro. All of you, will be vegan. Voi, tutti voi, sarete vegani. Voi, tutti voi, sarete vegani. They will be happy when we sing together. Loro saranno contenti quando canteremo insieme. Loro saranno contenti quando canteremo insieme. Thanks for listening. Grazie per l'ascolto.